Чӑваш Енре шкул театрӗсен «Асам» фестивальне пӗтӗмлетрӗҫ. Вунӑ кун хушши тӳресем муниципаллӑ округсенче шкул ачисен спектаклӗсене пӑхса тухса чи лайӑххисене суйларӗҫ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалланӑ ӑмӑртӑва Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗн Алла Салаевӑн пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Муниципаллӑ тапхӑрти тӗрлӗ номинаци ҫӗнтерӳҫисене Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче чысларӗҫ. «Асам» фестиваль ҫамрӑк артистсен пултарулӑхне уҫма пулӑшать. Шкул ачисем тӗрлӗ спектакльсенче Тӑван ҫӗршыв, чӑвашлӑх, туслӑхпа патриотизм темисене халалларӗҫ. Фестивале пурӗ 350 ытла театр куравне тӑратнӑ. Унта 5 пине яхӑн ача хутшӑннӑ. Ҫак вӑхӑтра ҫамрӑк артистсем фестивалӗн паллӑ ҫыннисем ирттерекен ӑсталӑх лаҫҫисене те хутшӑнчӗҫ. Питӗ чунран савӑнатӑп ҫак «Асам» фестиваль, конкурс патне эпӗ те хамӑн чуна, вӑя, алла хунӑшӑн, мана ҫавӑн пек тӳр килнӗшӗн. Эпӗ ӗнтӗ малтанах Порецки тата Алатырь районӗсене ҫӳрерӗм. Унтан Чуварлей ялӗнче пултӑмӑр эпир. Унта мастер-класс кӑтартса ачасене, ӑнлантарса парса мӗн вӑл театр. Ачасем тӑрӑшуллӑ. Питӗ ҫавӑн пек Вӗсене кӑштах кӑна тӗртсе ямалла, кӑштах кӑна пулӑшмалла. Ҫавӑнпа ачасене пулӑшмалла, сцена ҫине тухмалла, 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 малалла артист пулма. Ку вӑл историне кӗрсе юлакан фестиваль. Унта Шупашкарти пур шкул та хутшӑннӑ, терӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин. Доселе патша. Но только ростки не всходят. Ростки не сходят? Сходят. Опять слово какое-то нехорошее. Что, Кель греть перестал? Аль дождя нет? Кто вот с будет разговаривать? Финала Шупашкар хулин 11-мӗш шкулӗнче, 5-мӗш гимназире, 4-мӗш лицейре тата 53-мӗш шкулта вӗренекенсем тухрӗҫ. Фестиваль «Асам» мана питӗ килӗшрӗ. Пирӗн спектакль «Недоросль» ятлӑ. Эп унта Простаковӑна вылянӑ. Выляма мана ҫӑмӑл пулчӗ. Тепӗр хут мана кунта килес килет. Ҫамрӑк артистсем тӗрлӗ номинацире тупӑшрӗҫ. Чи лайӑх арҫын, хӗрарӑм сӑнарне калӑплакансем, пӗчӗк роле туллин калӑплакан артиста, чи лайӑх режиссера палӑртрӗҫ. Чи пуян декораци тӑвакансем вара Шупашкарти 5-мӗш гимназире вӗренекенсем. Вӗсем 100 пин тенкӗлӗх сертификата тивӗҫрӗҫ. Гимназии номер 5 вручается памятный диплом победителя, а также сертификат на 100 тысяч рублей в номинации «Лучшие сценические декорации». Мана диплом панӑ. Пирӗн спектакльшӗн номинацире «Лучшая мужская роль». Эпир спектакль «Посторонним вход разрешен» ятлине лартнӑ. Хатӗрленме маншӑн питӗ ҫӑмӑл пулнӑ, мӗншӗн тесессӗн мана Вӑл питӗ килӗшет. Эпӗ юрататӑп ҫак ӗҫе. Эпӗ дагестанеца вылянӑ, Заур ятлине. Вӑл мана хама питӗ килӗшрӗ. Шӳтле роль. Уна эп лайӑх вылярӑм. Асам пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн республикӑри тапхӑрӗ чӳк уйӑхӗнче иртӗ. Чи маттур артистсем регион тӑрӑх гастрольсене ҫӳреме тивӗҫ пулӗҫ. Палӑртса хӑвармалла, шкул театрӗсем йӗркелени федерацин хальхи шкул наци проекчӗн тӗллевӗсене татса пама май парать. Палӑртса хӑвармалла, шкул театрӗсем йӗркеленӗ федерацин хальхи шкул наци проекчӗн тӗллевӗсене татса пама май парать. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Игорь Зверев.